Кӑҫал Питӗрте иртнӗ экономика форумӗнче Чӑваш Ен Пӗтӗм Раҫҫейри трудовые резервы физкультурӑпа спорт обществипе пӗрле ӗҫлесси пирки килӗшӳ тунӑ. Ку пилотлӑ проект. Унпа килӗшӳллӗн Чӑваш Енре предприятисемпе организацисенче спорт лаптӑкӗсем, тренировка ирттермелли вырӑнсем йӗркелӗҫ. Ҫак кунсенче ку ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗршыври спорт обществин ертӳҫипе Илья Галаевпа сӳтсе яврӗ. Тӗллевсем ҫирӗп пулнине Чӑваш правительствипе трудовые резервы пӗрлешӗвӗн ушкӑнӗсем хоккейла выляса палӑртрӗҫ. Пӗтӗм Раҫҫейри трудовые резервы физкультурӑпа спорт обществи пилотлӑ проект пурнӑҫлама пирӗн региона суйлани ахаль мар. Чӑваш Енре сывӑ пурнӑҫ йӗркине халӑхра сарассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫак тӗллевпех кашни хулапа районта хальхи йышши спорт объекчӗсем хута янӑ. Пӑр керменӗнче Чӑваш правительствин ушкӑнӗпе Мускавран килнӗ команда хоккейла вылярӗҫ. Сӑмах май, пирӗн республикӑра унччен те ӗҫ коллективӗсем хушшинче ӑмӑртусем иртнӗ. Паянхи куна 43 организацире спорт клубӗсене йӗркеленӗ. Вӗсенче 18 000 ҫын сывлӑхне ҫирӗплетет. Ытларах хулари предприятипе организацисенче вӑл ӗҫ анлӑрах пырать. Чапаев заводӗнче питӗ анлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ӗҫлекен халӑх хушшинче физкультурӑпа спорта аталантарассипе АБС электропур, Чӑвашпотребсоюз. Ку вӑл физкультурӑпа спорт министерствин тӗллевӗ кӑна мар. Ку ӗҫре эпир ытти министерствӑсемпе те туслӑ ӗҫлетпӗр. Сывлӑх министерствипе те туслӑ ӗҫлетпӗр. Вӗсемпе пӗрле пӗр тӗрлӗ-тӗрлӗ таса сывӑ пурнӑҫ йӗркине аталантараспа тӗрлӗ акцисем пӗрле ирттеретпӗр. Пӗтӗм Раҫҫейри ӗҫ резервӗ физкультурӑпа спорт обществин президенчӗ Илья Галаев пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкарта ҫитес ҫул авӑн уйӑхӗнче Атӑл тӑрӑхӗнчи ӗҫ коллективӗсен спартакиади иртӗ. Унта мала тухнисем Раҫҫей тата тӗнче шайӗнче пулакан ӑмӑртусене хутшӑнӗҫ. Тӗп тӗллев вара ҫынсене сиенлӗ йӑласенчен пистерсе физкультурӑна явӑҫтарасси. Патшалӑх пире условисем туса парать. Эпир хамӑр ӗнтӗ кам пуҫлӑх пулса ӗҫлет, кам унта ахаль сотрудник пулса ӗҫлет, вӗсем пурте пӗр ушкӑнра ҫакӑн пек выляма савӑнсах вылятпӑр эпир. Сывӑ ҫын кӑна нумай ӗҫ тума пултарать. Паллах, ку ӗнтӗ мӗскер вӑл, пирӗн хамӑрӑн ҫӗршывӑн халӑхӗ чи сывлӑхлӑ наци пулсан эпир яланах нумай ҫитӗнӳсем тума пултаратпӑр. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енре пурӑнакансен пурнӑҫ пахалӑхне ӳстермелли хушма мерӑсем ҫинчен калакан указ алӑ пуснӑ. Унта спорт тытӑмне аталантарма 500 миллион тенкӗ уйӑрассине палӑртнӑ. Вӗсенчен 300 миллионне резин витнӗ лаптӑксем тума усӑ курӗҫ. Паянхи куна вӗсем Чӑваш Енре 22. Халӑх ӗҫленӗ вырӑнта, халӑх пурӑннӑ вырӑнта ытларах халӑх валли тӗрлӗ-тӗрлӗ условисем туса памаллине палӑртса хӑварнӑ. Пирӗн ӗнтӗ май уйӑхӗнче Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин алӑ пуснӑ указра питӗ витӗмлӗ кӑтартса хӑварнӑ вӑл ӗҫе. 2024 ҫулта пирӗн Раҫҫей ҫӗршывӗнче ҫак физкультурӑпа туслӑ ҫынсен шучӗ 55 процента ҫитмелле. Вӑл пысӑк тӗллев. Ҫак пысӑк тӗллеве пурнӑҫлама, паллах, ӗнтӗ вырӑнсенче тимлӗн те хастаррӑн ӗҫлемелле. Физкультурӑпа спорта явӑҫтарас тесен пирӗн чӑнах та ӗнтӗ тӗрлӗ тата ҫӗнӗ спорт объекчӗсем хута кӗртмелле. Вот ҫавна шута илсен те пирӗн хамӑр республикӑн пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев ҫак указа ӗнтӗ палӑртса кӑларчӗ. Паянхи куна Чӑваш Енре пурӑнакансен 44 ытла проценчӗ спортпа туслӑ. Вӗсенчен 80 проценчӗ шкулта вӗренекенсем. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисемпе ӗҫлекенсен йышӗ сахал. Ӗҫ коллективӗсенче спорт ушкӑнӗсене йӗркелесе вӗсене те сывӑ пурнӑҫ йӗркине явӑҫтарма май пулӗ. Ҫапла 2030-мӗш ҫул тӗлне республикӑри этем ӗмӗрне вӑтамран 80 ҫула ҫитерес тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Михаил Солин.